Adapun tajuk yang akan kita bahaskan adalah ucapan dari seorang ulama namanya Imam Masruq. Kata Imam Masruq, man wasalal arba'in, sesiapa saja yang sampai umur arba'in, 40 tahun, falyakhudh hadrahu, hendaklah dia mengambil perhatian, berhati-hati. Kenapa begitu? Kerana arba'in, 40 adalah kesempurnaan. Nabi SAW diangkat menjadi Nabi umur 40. Walaupun dia sudah bertahannuts di Gua Hira itu umur 38, 39, 40. 38 dia naik ke atas, tak ada terjadi apa-apa. Umur 39 tak ada terjadi apa-apa. Umur 40 barulah terjadi datangnya malaikat Jibril alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam di lembah Tih namanya, sebelum berangkat ke Palestina dari Mesir, itu juga 40 hari 40 malam. Nabi Musa berdoa kepada Allah 30 malam. Kata Allah, sempurnakan 40. Fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah, maka sempurnalah munajatnya kepada Allah 40 hari. Kata mak saya, umur kau berarti 40. Ya memang kejap lagi kalau menurut hitungan Januari Februari. Kalau menurut hitung kira Muharram Safar memanglah lebih. Memanglah umur 40 itu mesti banyak ingat mati, kata mak saya. Maka itulah awal saya berzikir. Sebelumnya berzikir juga, cuma lebih fokus lagi berzikir mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang kalau sudah umur 40, malaikat maut selalu menengok kita 70 hari, 70 kali sehari semalam. Pagi, petang, siang, malam, duha, tahajud, witir, tidur, berjalan, tegak, duduk, dia tengok. Cuma belum masanya saja. Idza jaa ajaluhum, kalau belum sampai. Semua orang cakap kita mati, kita tak mati. Semua orang kata kita tak mati, kalau dah sampai mati. Idza jaa ajaluhum, kalau dah sampai, la yastakhiruna sa'atan, tiada dapat ditunda walau sesaat, wala yastaqdimun, tak pula boleh dapat dimajukan walaupun sesaat. Tapi memang yang sebelum itu kita mungkin agak slow sikit. Tapi selepas 40 ni kita agak rasa ini rasa saya lah, 1977 sekarang 2024 sudah 47. Maknanya selama 7 tahun ini saya tidak lagi berfikir panjang pun pemikiran, berfikir macam mana dakwah, macam mana sekolah, macam mana masjid, macam mana pendidikan agama Islam, macam mana dakwah di pedalaman. Tapi lebih daripada itu, semua itu adalah bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kerana Nabi SAW umur 40 bukan berarti berhenti daripada aktiviti. Ini perlu juga dibetulkan, diluruskan. Banyak orang menganggap selepas 40 dia tinggalkan dunia. Dia pun duduk di masjid. Bila ditanya, macam mana bisnes awak? Macam mana dunia? Kata dia, saya dah lama tinggalkan dunia. Habislah dunia ini diambil orang. Maknanya, kita tetap beraktiviti, tapi hati tetap khusyuk, sembahyang, puasa sunat, berzikir. Ini semua amalan-amalan. Amalan kita ini semuanya ada 4. Yang pertama, amal lidah, berzikir. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Tapi yang paling afdal di antara selawat, yang paling afdal semuanya adalah afdal zikri la ilaha illallah, amal lisan. Yang kedua adalah amal badan, tawaf, amal badan, sa'i, amal badan, melontar jumrah, amal badan, tegak, ruku, sujud, tasyahud, i'tidal, ini amal badan semua. Tegak, menolong orang susah, menolong orang, ini semua amal badan. Mengangkatkan barang orang nampak di tepi jalan dia kesusahan, ini semua amal badan. Amal badan, amal lisan. Yang ketiga, amal harta. Amal harta ini ada 7. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Zakat, wakaf, infak, wasiat, hibah. Lupa pula. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Ini semua amal harta. Amal harta, amal badan, amal lisan. Ada satu lagi, amal hati. Amal hati
ridha, qanaah, tawakal, zikir dalam hati. Ini keempat-empat ini, inilah amal yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah habis, putus keluar roh daripada jasad, maka kita tak disuruh lagi beramal. Jadi kalau ada orang berfikir, ustaz kita ni beramal lisan, beramal hati, beramal badan, beramal harta, sampai bila kita ni beramal? Sampai roh keluar dari jasad. Kalau roh dah keluar dari jasad, kita tak dituntut lagi beramal. Dan kalau beramal pun memanglah dah putus, tak wajib lagi. Idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus. Baca Quran putus, zikir putus, puasa putus, memang tak wajib lagi. Tak ada amal taklifi lagi. Taklifi maknanya dibebankan Allah Subhanahu wa taala. Tapi di antara semua amal ini yang pertama kali dihisab, dihitung adalah inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Yang pertama, awal-awal sekali di antara semua amal yang empat ini, amal badan, amal lisan, amal hati, amal harta, yang pertama kali adalah sholatuhu, sembahyang. Itulah mengapa anak kita pertama kali amalnya sembahyang. Muru auladakum, suruh anak kamu sembahyang, wahum abna'u sab'a, umur 7. Wadribuhum fil asyrah, pukul 10. Wafarriquhum fil madaji, pisah tempat tidur. Anak jantan, lelaki dengan anak perempuan, anak lelaki dengan orang tua, sebab ada hal-hal yang tak baik untuk mereka. Ini pendidikan daripada agama Islam. Sembayang inilah yang disebut, kalau kita sampai ke Taman Raudhah, sembayang kita di tempat Nabi sembayang, sujud mihrab, maka di tiang sebelah kiri ada kita tengok tulisan as-salatu imaduddin. Sembahyang adalah tiangnya. Jadi kalau dah lapuk tiang, tumbang, rontohlah atap, hilanglah dinding, sebab tiang. Maka kata Nabi, idza salahat, kalau sembahyang ni baik, yang lain ikut baik. Wa idza fasadat, kalau sembahyang rosak, maka yang lain ikutlah dia rosak. Maka ini tiangnya adalah sembahyang. Nabi ketika Nabi meninggal, pesan Nabi sebelum meninggal, as-salah, as-salah, sembahyang, sembahyang. Sembahyang ini sebetulnya bukan bahasa Islam, tapi saya tetap sampai sekarang masih tetap pakai sembahyang. Sebab kita pun orang tua dulu memang datuk-datuk kita pakai sembahyang. Sembahyang ni diambil daripada dua kata. Yang pertama sembah, yang kedua hyang. Hyang itu nama Tuhan orang dulu. Orang yang tak Islam menyebut Tuhan tu hyang. Sembah maknanya menyembah. Sembahyang menyembah Tuhan. Nah, kita selalu ada je setengah ustaz kata dia, jangan sebut lagi sembahyang, kita sebutlah solat. Nah, itu saya dua-dua saya pakai, sebab orang tua di kampung saya masih lagi pakai kata sembahyang. Pakai sembahyang boleh, solat pun boleh. Kadang ada juga orang berkelahi, sembahyang tak boleh, solat. Rupa dua-duanya pun tak sembahyang. Nah, kita dua. Yang penting sembahyang. Dia nak sembahyang alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Kalau ustaz, kalau saya tengok dulu, kalau saya jadi imam, makmum saya tengok banyak yang datu, saya buat 7 nafas. Tapi kalau saya sedang sendiri, saya buat 1 nafas. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Selepas itu ayat Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahadun illahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sahabat itu pun tak tahu Nabi itu membaca ke atau diam. Lalu kemudian sesama mereka pun bertanya, tabi'in pun bertanya, ya Rasulullah, ya, Nabi waktu sembahyang tu mulutnya bergerak ke atau diam? Kata sahabat yang menengok Nabi ini namanya Khabbab. Khabbab, ya, engkau pernah sembahyang dengan Nabi? Pernah. Waktu sembahyang dengan Nabi itu, Nabi mulutnya bergerak atau diam? Kata Khabbab, Nabi mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu mulut Nabi itu bergerak? Bittirabil hayati, saya tengok janggutnya bergoyang. Janggutnya bergoyang kerana dagunya bergoyang. Dagunya bergoyang kerana rahangnya bergoyang. Rahang bergoyang kerana mulut bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Apakah suara keluar? Kata ulama, suara yang keluar itu namanya hamsah. Hamsah itu di agak-agak kita mendengar. Kadang pernah juga saya sembahyang, bukan cuma dia mendengar, kita sebaris pun mendengar juga. Bismillahirrahmanirrahim, kata dia. Tidak jadi masalah.
Tidak tidak sampai pada haram. Tapi kalau sampai mengganggu orang, jatuh kepada makruh. Apalagi kalau selepas makan petai lupa gosok gigi. Nah, itu maka kata Nabi, man akala basalan, siapa yang lepas makan basal bawang merah, thauman bawang putih, falyatazil masjidana, jauh-jauh dari masjid kami, kata Nabi. Maknanya boleh makan bawang merah, bawang putih, petai, tapi tetap dia gosok gigi dulu. Maka kata Nabi, laula an asyqa ala ummati, kalau tak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, aku suruh mereka bersiwak setiap hendak salat. Sebelum sembahyang bersiwak dulu. Sebab apa? Sebab mulut ni membaca dan mengeluarkan suara dan terbuka. Ini membantu kekhusyuan kita. Selepas baca iftitah Fatihah ayat ruku, Allahu Akbar. Habis Allahu Akbar, maka gerak pun habis. Jadi bukan Allahu Akbar lalu kemudian subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Takbir yang paling sikit 3, yang sedang 5, paling banyak 7. Kata Imam Al-Hasan Al-Basri, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Insyaallah ada tumakninah. Jadi kalau kita tengok ada orang sembahyang tak ada tumakninah, itu maknanya dia tidak membaca tasbih. Sami'allahu liman hamidah. Dari bergerak rukuk ke tegak, sami'allahu liman hamidah. Ketika dah sempurna tegak, baru Rabbana lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Sami'allahu liman hamidah. Dah tegak, baru Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Selepas itu barulah sujud. Allahu Akbar. Selepas kening kita menyentuh lantai, barulah kita baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Selepas itu duduk antara dua sujud. Inilah doa yang paling banyak. Waktu tegak doa tak banyak. Waktu sujud tak ada doa sama sekali. Sebenarnya ini hanya tasbih, zikir saja. Subhana rabbiyal azim bukan doa. Subhana rabbiyal a'la bukan doa. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati bukan doa. Itu zikir. Doa ini yang mau minta waktu antara dua sujud. Duduk antara dua sujud itu yang kita minta kepada Allah 8. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Itulah yang paling banyak. Tapi di situ pula lah orang paling banyak lupa apa sebenarnya yang dia minta. Waktu duduk antara dua sujud itulah kita khusyuk. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Duduk sujud yang terakhir last kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tapi seelok-eloknya kalau kita tahajud sepanjang-panjang. Dan ternyata menurut doktor pun elok lama-lama sujud ini. Sebab bila kita tegak, mohon maaf, kepala kita di atas, jantung kita di bawah. Tapi bila kita sujud, dia berbalik, jantung di atas, kepala di bawah. Kalau jantung di atas, kepala di bawah, maka darah kita sempurna membawa oksigen untuk membawa kepada kepala kita, maka kita lebih baik, lebih sihat menurut medik. Doktor yang bercakap ke saya. Kalau saya yang bercakap mungkin entah ya entah tidak ini. Man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Siapa yang bicara bercakap bukan pada bidangnya, atabil ajaib. Cakapnya ajaib-ajaib yang tak pernah didengar orang. Maka saya selalu suka bertanya-tanya kepada kawan, sahabat yang doktor. Oh ternyata mukjizat sembahyang ni bukannya hanya setakat ketenangan hati, tapi juga fikiran, gerak badan, kesihatan dan lain sebagainya. Kemudian waktu tasyahud. Di tasyahud ini kita balik 4. Waktu tadi iftitah ada 4. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Dan waktu tasyahud pun 4 juga. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Selepas itu kita ucapkan salam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kepada Nabi. Selepas itu kepada orang beriman. Wassalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Baru kita perbaiki tasyahud kita.
Asyhadu an la ilaha. Mazhab Syafi'i 3 jari ditekuk, ibu jari dipangkal, naiknya telunjuk pada lafaz Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Naik telunjuk pada lafaz Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tidak turun sampai salam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kalau nak salam cukup. Tapi kalau nak sempurna tambah lagi. Allahumma fir lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma anta alamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Minta perlindungan 4. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kalau imam belum juga salam, disitulah kesempatan kita menambah doa. Kalau bahasa Arab boleh kita cakapkan. Tapi kalau bahasa Melayu, bahasa selain Arab dalam hati. Sebab kalau kita cakap yang bukan Arab, batal sembahyang. Maka dalam hati. Kalau sampai keluar dia batal sembahyang. Tahun 2024 batal sembahyang. Yang sampai dia keluar dari mulut. Selepas itu barulah kita salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Badan tak bergerak, hanya kepala saja. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kata sahabat yang menjadi makmum di belakang, waktu sembahyang kami menengok bayadha khaddihi, putih pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah Ustaz Abdul Samad dari takbiratul ihram ke salam itu hati Ustaz tak berpaling? Hati Ustaz tak berubah? Hati saya berubah. Karena saya manusia biasa, saya bukan Nabi, saya bukan wali Allah. Hati saya berubah. Jadi sembahyang ni macam bawa motosikal, macam bawa kereta juga. Kadang dia berubah agak ke kanan, kita balik ke tengah. Agak ke kiri, balik ke tengah. Kata orang kampung, datuk-datuk dulu, macam meniti pematang tanah licin di tengah sawah. Kita buat padi, kadang dia agak ke tepi jatuh, naik balik. Agak jatuh, naik balik. Jangan jatuh, pergi pula menangkap ikan dulu, setelah lagi tak balik-balik. Balik-balik. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallah. Agak-agak jauh ni, balikkan balik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Agak-agak jauh, balikkan balik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah. Makanya takbir yang kuat itu menolong kita membalikkan dia balik. Dengar telinga, fikiran, fokus, hati mengingat. 1, 2, 3, 4. Ini mesti ada connecting. Kalau tidak maka kita lalai. Sampailah kita pertahankan kepada salam. Selepas itu barulah zikir. Ada orang zikir macam-macam. Zikir awak apa? Saya banyak-banyak berselawat. Kata Habib Fulan disuruh banyak selawat. Banyak selawat. Ada selawat burdah, ada selawat simtud durar, ada selawat barzanji, ada selawat nariyah, ada selawat taziyah, ada selawat tibbil qulub wa dawaiha, ada selawat tafrijiyah, banyak-banyak macam selawat. Tapi yang paling elok kata Syekh Ali Jum'ah, salawat Ibrahimiyah, yang ada Ibrahimnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Dalam tanya jawab, dalam soal jawab. Apa yang tuan puan nak tanya, nanti yang saya boleh jawab, saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, nanti saya bawa balik ke Riau. Nanti jawapannya saya kirimkan melalui video di YouTube Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Itulah agaknya yang boleh saya sampaikan. Nanti kita lebih banyak lagi dalam dialog tentang 4 amal tadi. Amal badan, amal harta, amal lisan, amal hati. Apa yang terkait dengan hukum hakam fiqahnya, tentang akidahnya, tentang akhlaknya. Terima kasih, mohon maaf. Banyak kata-kata saya ini mungkin menyinggung perasaan, tak berkenan di hati. Kita teruskan dalam soal jawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita diminta untuk solat bagaimana Rasulullah solat. Solat
Soalannya saya, kita dipahamkan bahawa Rasulullah bertaubat lebih 70 kali sehari. Soalannya, bagaimana kita nak bertaubat, macam cara Rasulullah bertaubat? Wallahi demi Allah, inni la astaghfiru ila rabbi, saya beristighfar wa atubu ilaih, bertaubat kepada Allah mi'ata marrah. Yang Datuk sebutkan tadi satu riwayat 70 kali. Yang saya bacakan riwayat kedua 100 kali. 70 pun 100, dua-duanya sahih. Maknanya satu hari ada yang 70, satu hari ada yang 100. Hadis ni muskil, problem. Kenapa? Nabi bertaubat, dosa dia apa? Nabi mana ada dosa? Maka kata setengah ulama, apa maksud Nabi bertaubat? Padahal Nabi tak berdosa. Ternyata dosa menurut kita yang awam ni, berjudi, minum khamar, ghibah, membicarakan aib orang, itulah dosa menurut kita. Tapi dosa bagi Nabi adalah lupa sikit saja sudah dosa. Jadi makna dosa, Nabi tak ada dosa. Sama macam kita masuk tandas, keluar daripada tandas, keluar kaki kanan, mulut kita mengatakan ghufranaka, ampunkan saya. Hadis ni pun muskil, problem. Mana ada dosa orang dalam tandas? Kenapa dia keluar daripada tandas mengatakan ghufranaka, ampunkan saya? Ulama bagi jawaban. Lidah ni diciptakan Allah untuk menyebut Allah. Bila dalam tandas, lidah tak menyebut Allah. Sebab tak boleh menyebut Allah dalam tandas. Kita dalam tandas dengan suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita jawab dalam tandas, Allahu Akbar. Tak boleh. Dosa kita dalam tandas adalah keluar dari tandas, sebab selama dalam tandas lidah tak menyebut Allah. Tidak menggunakan makhluk ciptaan Allah untuk apa dia diciptakan adalah dosa, menurut orang-orang yang dekat dengan Allah. Jadi taubatnya Nabi itu maksudnya adalah bukan taubatnya orang awam, mandi taubat, sembahyang solat sunat taubat. Kalau macam itu 70 kali mandi sehari. Jadi makna taubat adalah Nabi berucap Astaghfirullahalazim. Tapi dalam hadis Nabi istighfar cuma 3 kali lepas sembahyang, 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tapi di luar sembahyang memperbanyak istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Man lazimal istighfar, sesiapa yang melazimkan istighfar, Allah balas 3. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Kalau hatinya sempit, dilapangkan Allah. Wa min kulli hammin faraja. Kalau hatinya susah, disenangkan Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bagi rezeki dari jalan yang tak disangka. Rezeki tidak selamanya benda. Mendapat kawan yang baik, rezeki. Mendapat pasangan hidup yang baik, rezeki. Mendapat jiran yang baik, rezeki. Mendapat kaki tangan yang baik, rezeki. Semua yang mendekatkan kita kepada Allah, rezeki. Dapat kenalan kawan, sahabat, dengan berkawan dengan dia, kita dekat dengan Allah, rezeki. Dibagi Allah dengan jalan yang tak disangka-sangka. Jadi makna istighfar taubat Nabi adalah mengucapkan astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bertaubat kepada Allah. Syarat taubat 3. Yang pertama, taubat yang pertama adalah an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Selepas menyesal dalam hati, baru dia keluar di mulut. Wal iqraru bil lisani, diikrarkan dengan lisan. Astaghfirullahalazim. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi, tekad yang kuat, azam supaya tidak balik lagi kepada perbuatan itu. Dari dalam keluar ke mulut, ke fikiran. Dalam hati menyesal, keluar ke mulut istighfar, pikiran berkata aku tak balik lagi kepada perbuatan itu. Barulah sempurna dia, kata Abdullah bin Abbas. Itulah jawaban agaknya. Wallahu a'lam. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang percaya kepada Allah, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah, taubatan nasuha, taubat nasuha. Nasuha, 3 huruf. Nasuha. Dari kata nasuhatilah nasihat. Nasuha artinya menapis madu lebah. Itu arti nasuha. Saya pergi ke hutan, saya tengok orang memanjat batang kayu tualang.
3 orang memeluk baru bisa. Baru boleh memeluk batang kayu tualang, bertiga, besar. Lalu kemudian naiklah mereka bertiga, 1 orang. 2 orang menarik tali, 1 orang memegang tali, naik ke atas. Sampai ke atas, dia potong sarang lebah. Sarang lebah jatuh ke bawah, ditapis pakai kain tipis. Maka tersangkutlah semua yang kotor-kotor di atas kain tipis. Lilin lebah, anak lebah, induk lebah, sarang lebah, ranting kayu, daun kayu, tersangkut semua. Keluarlah dari kain yang tipis tadi madu yang original. Itulah makna nasuha. Nasuha maknanya adalah ditapis semua yang kotor-kotor, dosa mata, dosa telinga, dosa hati, dosa pikiran, dosa tangan, dosa kaki. Keluarlah madu lebah yang asli, yang original, yang menjadi ubat. Maka disebut dia dengan taubatan nasuha. Macam mana kalau kita kotor balik? Kotor balik, bertaubat balik. Kotor balik, bertaubat balik. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah orang yang tak diterima taubatnya? Ada. Siapa dia? Fir'aun. Sebab apa? Sebab air laut dah masuk. Innallaha yaqbalu taubatal abdi. Allah menerima taubat seorang hamba malam yagharghir. Gharghir, ghargharah. Nyawa dah sampai ke leher. Yang kedua, orang yang dengan penuh kesedaran. Dia sedar. Lupa, silap, salah, tak tahu. Tapi dengan penuh kesedaran dia tahu dia buat dosa ini. Maka orang ini disebut dengan orang yang fasik. Fasik. Yudhillu bihi katsiran. Banyak orang yang disesatkan Allah. Wa yahdi bihi katsiran. Banyak orang diberi hidayah. Wa ma yudhillu illal fasiqin. Wa ma yudhillu bihi illal fasiqin. Orang yang fasik disesatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bila kita sedar, kita cepat astaghfirullahaladzim. Walladzina idza fa'alu fahishatan. Orang yang silap salah berbuat dosa, selepas itu zakarullah, dia ingat astaghfirullah. Fastaghfirullah, dia minta ampun pada Allah. Wa may yaghfiru dzunuba illallah. Tiada yang boleh mengampunkan dosanya illallah, kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah mengampunkan semua silap salah dosa kita insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Waalaikumsalam warahmatullah. Ayat berkenaan dengan hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah solat kamu dan solat wusta. Ya. Mungkin boleh memahamkan kali ini. Solat wusta Allah kelakkan solat wusta. Hafizu ala salawati. Jagalah solawat. Solawat di situ maksudnya solat. Kalau 1, solat. Kalau 2, solatani. Kalau 3, solawat. Solat zuhur, solat asar, solat maghrib, solat isya, solat subuh. Jagalah sembahyang-sembahyang ini. Jaga waktunya, jaga khusyuknya, jaga rukunnya, jaga syaratnya, jaga wajibnya, jaga sunatnya. Dapat 1 rakaat. Kita masuk masjid, imam sujud. Saya tengok banyak orang, bila dia lambat, dia masuk masjid, nampak imam sujud, dia tunggu imam tegak. Bila ditanya, kenapa engkau tak sujud? Untuk apa kita ikut? Bukan dapat 1 rakaat. Maka kata kalau ikut sunnah Nabi, masuk ke dalam masjid, ikut sujud. Takbiratul ihram dulu, Allahu Akbar, terus ikut sujud. Allahu Akbar. Tapi kita tak dapat 1 rakaat. Untuk apa kita ikut sujud? Dijawab ulama, boleh jadi sujud itulah yang diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak tahu tak sujud yang mana diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh jadi sujud itu yang diterima Allah. Kenapa? Sujud itulah yang paling ikhlas. Tak terhitung kira 1 rakaat, tapi dia buat juga. Sedangkan ibadah ini yang ditengok Allah adalah wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk ke dalam masjid, imam sedang tasyahud akhir. Maka kita nas itu namanya ilmu usul fiqh. Orang pertama yang membuat usul fiqh Imam Syafi'i. Nama kitabnya Ar-Risalah. Sebab Imam Syafi'i boleh menangkap dalil yang ada dalam nas. Walaupun Nabi tak ada menyebutkan, dia tahu. Itu kelebihan yang dibagi Allah kepada Imam Syafi'i. Wallahu a'lam.